Республикӑра черетлӗ пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Хальхинче ялсемпе хуласене пырса ҫитнӗ ушкӑнсен тимлӗхӗнче шкулсемпе ача сачӗсем тӑвас, ҫурт-йӗр таврашне хӑтлӑлатас ыйтусем тӗп вырӑнта пулчӗҫ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи ӗҫлӗ ҫӳрев пирки Оксана Верликова корреспондент каласа кӑтартать. Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗн программипе килӗшӳллӗн пуҫлӑхсем чи малтан Кукеҫре ҫӗкленекен шкул строительствипе паллашрӗҫ. Ку пӗлӳ ҫурчӗ хута каясса поселокра пурӑнакансем тахҫантанпах кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунти лицейра икӗ сменӑпа вӗренеҫҫӗ, ачасен шучӗ вара ӳссех пырать. 825 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул хута яни ҫивӗч ыйтӑва татма пулӑшӗ. Паянхи куна рабочисем объектра икӗ сменӑпа тӑрӑшаҫҫӗ, пурӗ 80 ҫын вӑй хурать. Ӗҫсен хакӗ пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗ. Материал та техника ҫителӗклӗ. Ҫавна май шкула ҫитес ҫул вӗҫне хута яма палӑртаҫҫӗ. Фундаментне ӗҫсем ҫаксем 100% тунӑ тесе калама пулать. Пирӗн подрядчик тоже питӗ хамӑр земляк, регион жилстрой Борис Валерий Гурьевич. Вӑл хӑй те чунне, чӗрине хурса ӗҫлет кунта. Ӗҫсем паянхи куна графикпа пыраҫҫӗ. Кая юлса пымаҫҫӗ. Унта пур ӗнтӗ мӗнсем ӗнтӗ прошколӑпа пӗрле, Минстройпа пӗрле, Минобрпа пӗрле ӗнтӗ ҫаншкӑ ну пӗр йӗркелех майлаштарса пыратпӑр ҫав ӗҫсене. Ну кунта техусловисемпе ӗнтӗ ҫак газпа, электричествӑпа ӗнтӗ ҫавӑнпа тӑкаксем сиксе тухаҫҫӗ, но вӗсене шутлатпӑр ӗнтӗ. Йӗркелех пулать тесе шутлатпӑр. Кӳкеҫри тӗп библиотекӑна округ аталанӑвӗпе малашлӑхшӑн ҫунакан хастарсем пуҫтарӑнчӗҫ. Муниципалитет пуҫлӑхӗ Николай Хорасев вӗсене шкул строительстви тата ялсене хӑтлӑлатас ӗҫ мӗнле пулса пынипе паллаштарчӗ. Район больницин тӗп тухтӑрӗ Владимир Викторов сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗлӗхсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Пухӑннисем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Вӑл шутра Кӳкеҫри кӳлле йӗркене кӗртесси, тротуарсене юсасси, йӗлтӗр трассине майласси тата ытти пирки те калаҫрӗҫ. Муниципалитет ертӳҫисем пур ыйтӑва та шута илме тивӗҫлӗ йышӑнусем тума шантарчӗҫ. Информкунсем час иртни халӑх валли питӗ кӑмӑллӑ. Информкунта тӗрлӗ ыйтусем пӑхса тухрӗҫ. Кӳкеҫе илем кӳртесси, шыв пирки те пӑхса тухрӗҫ. Кама мӗнле ыйту кӑсӑклантарчӗ, Николай Евгеньевич Хорасев кашни ыйту ҫине ответ тупма пултарчӗ. Хӑш-пӗр ыйтусене хӑйӗн контрольне илчӗ, тӗрӗслесе тӑратӑп тесе шантарчӗ халӑхсене. Эпӗ хам та Кӳкеҫре пурӑнатӑп. Кӳкеҫ хитрелени, илемлени питӗ питӗ кӑмӑллӑ. Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗсем ҫӗршыв тата регион шайӗнчи темӑсемпе пӗрлех вырӑнти халӑха хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма май пани ҫынсемшӗн те, пуҫлӑхсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.